a, vawizan Christmas an ta kan ei ti thei. Ana chu Berampuhai khom kha, vawisun hi in ta ding Bethlehem-a sandamtu pieng tak a ti ni. Iengtik lai khomin Christmas a ni zing ding. December ni 25 Christmas ni lo. Eini a hun siem hun hun kha Christmas ei hang hmang ding ning a ta. Hi Pathien thuhrilna hun pekin kan um a. Pathien zarin a hmuna mi hrawn ṭhuoi tlung a. Lawmum ka ti khawp el a. Nisienlakhawm vawizan hin ka lungril chun Samuel ka pek ding am a ni aw ka ti a. Kan ngaituo rei khawp el a. Ana chu anni chu naupang an na, khawvel a um chun la chang nawk pei ding a ka ti ve nawk a. Eini chu ei chang phak dal thei a kan ti ve nawk an chu. Kum khat khan Pathien rawngbawlna kan nei a, Christmas lai chun Pathienin mi lo hmang deu am a ni ding, ka pa'n a hun mi pek a, ka hril a. Ka pa a sazuk kap nekin vawizana a hun mi pek ka lawm lem a ni ka ti a. A sazuk kap kha chu kan fak a bo naw vel a na. Chatuon hringna min tlun naw lei khan. Sazuk a kap rawn, a kap hlak a. Kan lawm thei em em a Christmas dan. Ana chu chu nek chun a hun a mi zuk inhlan kha. Kei ka hun bak a, hun sunzawmna mi hang hlan pei kha. Ka lawmthu kan hril a. Chun ei ṭan zan khan, ti ngei ti, kan chan tak mi hril la chu cheng khat khom insaw nuom naw ti ni ka ti kha. Lang hril met ka ti e. Keini hi nu hmasa nau kan na, unau pahni kan um a. Chu chu, ka unu chu chite ni lai khan. Ama chu ka pahai kuom a um a, kei chu ka puhai kuom. Lai chun ama chu loa an fe a. Fe naw rawh ka ti a, um fe naw rawh ka ti a. Na chu a fe tho a. Dar 10, dar 1 vel khan sangalin a se a. Thi ta a. Kan inngai em em khawp el a. Ka mang ka hmu zatin ka la ṭap a, tu khom hin. Ruol inpawl an pawl kan na. Ka chunga mi ni chu 12 May thla khan a. Chuongchun fahra taka seilienin pahai kuoma ka chin sum khan um lo ka ni chu puhai kuoma. Ana chu lai khan ka pu hi Pathien hre lo an chu. Tienlai Pharaoh bawihai ti an ta pel khan ni. Pathien hre der lo. Thuthlung Lui huna mi lal Saula rawi a ṭhang ni awm tak a nih. Khang hung sei te vel palien deu a ni chu. Ka pi ruok chu Pathien thu awi a. Ana zana hin ni ei chin lai chu. Puon ripui kara ei riek hlak kha te. Ei tho phat khom ko kang nei suok el hlak kha. Tu laia mihai thil thil ka dal thei. Keini huna chu chuong chu ni. Lai chun ka pu kha ka ngai bawk si. Ana chu hang thi sien la vanram a kai naw ding a ni bawk ka ti a. Naupang fe te chau ka lo ni. Puon ri hnuoi han ka ṭap hlak a ni chu. Ka pu vanram kai naw ding kha kan khawkpui khawp el a. Ama Thuthlung Hlui huna um. Lal Saula rawi ni awm tak el khang hung sei deng duma um chu. Ka lungril na thei em em a ka ṭawngṭai hlak a ni chu. A kar le em a ti ṭapa mi tia. Ka hril ngam seng si naw kei chun. Na chu Pathienin ka ṭawngṭaina chu a mi dawn a. Ka pu chu a thi hma khan a pieng thar a. A hla khom a sak thei chuong nawh. Hla khom sak ding a hriet. Min khung an bawk a hla an sak phawt chun a lam a sak. Pathienin ka ṭawngṭaina mi dawn a ni ka tia ka lawm em em a ni chu. Mi thisan hnung khoma thlamuong takin ka pu chu a liem kan hriet a. Chun kan hung ṭhang, kan hung ṭhang lien ka kei sikul kai lo reng reng. Ka sikul kai tawp a chu a awi ka hriet ṭha man naw deu a ni chu. Chuong khop chun harsatna hung lengin ka hung sei lien a. Ka hung lien a. Pathien lekhabu hi tiem theina ding inchuk ding zirtirbu kan lak a. Taka chun loa hin khawnvar khawm kan nei ngai chuong naw. Taka chun kan tho a, ka tho a. Ka hung tiem a, ka tiem suok ang khuo chun chu. Na chu chuong khawm chun Pathien thu tiem, Bible tiem kan sut nawk a, ka tiem a. Pathien zarin nun chu khawlo tak chun ka hmang naw a. Ka chin te dan takin, lai chun ka hung ṭhang lien pei a. Hi Christmas ti hai dan hi kan hnik thei em em a. Urlawk zana in ka suoksan a tawp pha le in ka lut nawk chau. Chuong khawp chun ka lo inhnik a. Chun kei chuong zing lai khawm chun Muolhoi lang khawm naupang leader khan an siem chu a buoithlak khawp el a. Chu chu naupang leader ka ṭhang a. A khawm chu kohran han an ti ta, mi nam det khawm ni ka ring naw a. San chu kan hotunu pakhat kha a rukin pasal a nei a, kum lak lo taka a ai kong aw nghal. Chu dan hin ka aw char char a, kum 20 chung hi naupang Sunday school ka ṭhang a ni chu. Suktirna hin. Lai chun kan fahra taka sei lenin 77 khan nuhmei ka nei a. Khawm chun harsa takin in kan hluo a. Kan harsat dan chu zuk hril chi khawm an chuong naw, kan khawsa naw vang, kan khawsa thei naw lo. Ana chu Pathien zar kan zo a, kei sin kan hnik ve tho a, tin ka ti e. Ka kha lo hi ṭin nga hmun dam kan nei a, ṭin li hmun chin pawl a na. In hi kan var lai in, in ka lut ngai naw a. Inkhawm hman tawk san ka lut hlak a nih. Kan a bu fak naw khawm a poi chuong naw ka ti a. Chuong khawp chun sin hi ka lo inhawng tho a. Lai chun kan hung ṭhang lien pei a, nau pahni chau kan nei lai khan. Zan kha chu ka beidawng khawp el a, tin ka ti, ka hung inhnu ta bawk. Samuel hi la pieng naw ni chu, kan in kha ṭha lo deu a na. Lai chun ka hung inlawi a. Kan nupuinu'n fak ding ei nei naw lo ta a, va buoithlak thei deu. Kan nauhai fak ding chu a lo sung pek a chu, no khat vek chu. Keini pahni fak ding ruok chu kan nei naw ni chu. Ka hung tlung a. Le, sawrtieng ka ṭhung a. Ka hang vek chu, lungril na em em la. Kan nei naw chun nawk ka ti ni. Vawkchal kan zawr zo char a, kan vawk nei, kan pawisa po kha mi'n an mi puk pek a. Lo thung an ta, bu fai lo la naw ni ham ka ti chu. Lo thung bawk lo hai. Lai chun kan nupuinu'n vaimim ei rek ding a tia, a lo rawh a, rek khawm ka rek chuong ta naw a. Sawrtieng kawt ka hang a, ka ṭawngṭai a, tlaksam leia mitthli hnai lai hi, ram le felna mi hlat naw rawh ka ti a. Po chu ka hril a. Tharo le inkhawm fe ngei tiu ka ti a, kan fe a. Chu taka inthawk chun Lalpa'n a mi ṭhangpui a. Vawisun chen hin zing sung ding kan zawng ta naw reng reng, Pathien zarin. Lalpa hi i ring zo lo va ngai de aw, ti. Ei harsatna khawmin Lalpa kuoma lawmthu hi i hril a va poimaw de, ti hi ka hriet chieng ta a. Chuongchun harsa takin kan um zing a. Mihai kan tluk chuong naw a, fak le dawna chu kan nghei nawh, kan inzawng fawm chuong naw a. Pathienin a mi ṭhangpui a. Chu lai chun hi kan nauhai hung puitling ta a. Kei fahra ka na, ka naupan nuhmei hung nei a, fahra hung nei a. A pakhatin a hnuoia mi hung nei nawk a, fahra hung nei nawk a. A le Lalpa, kei fahra ka na, ana fahra bawk i mi hung tir pek pek ni. Fahra enkawltu dinga i mi siem reng reng am a ni ka ti a. Fahra enkawltu dinga mi siem chu ni ngei tang a ti maw ka ti a, tun chu. Naupa hung thi a, naupanga mi thisan pek a. Fahra enkawlin hi kan buoi sam sam a, vawisun chen hin. Lainun inlang khawm. Kan lungril chu an bak tho a. Senvona kan um khawm kan lungril an bak tho a. Chuong ang chun kan lungril hi an ṭhi zing a nih. Fahrahai kan enkawlna le harsatna hmuna. Lai chun fara enkawl lem an taka an tak. Hang hal deuin la mi an suknawmna mi ti ni ti a ngai bawk. Nisienlakhawm chuong a po po an thawk chun Lalpa zar kan zo a, vawisun ni chen hi. Kan chan hi inchaw nuom naw ti niu ka ti, inchaw nuom, inchawk nuom ti naw reng reng. Zawr inlang hon man deuin mi dawt chuong naw ti niu ka ti a. Nisienla ei rinum tuorna hi Lalpan sirna ding a mi hrui hi ei ka beisei tlat a. A inchuk ding tam tak a min neitir bawk a. Lai chun hmangaina dam, dawtheina dam poimaw em em ka hriet. Voi khat chu ka lawmna tak pakhat chu Christmas kan hmang ding kan insung Pathien Thlarau a tlung a. Ka mohan ka ke bula, ka hma bula, Pa, thaw suol ka nei chu ngaidam rawh, an hung ti ve ve a, hun an hmang a. Chu ni chun chu ka lungril a lawm a, hlim hle a nih. Ngaidam in ni naw khawm ka ngaidam cheu a nih. In pasalhai nekin ka hmangai lem cheu ka ti a, ka nauhai chu. Ka mohai khawm ka ti ngai chuong naw a, ka nauhai na. Kei nau nuhmei bo kan nih. Keini hi nau pathum kan nei a, nuhmei kan nei naw reng reng, a hlim thla khawm kan nei naw nau nuhmei. Chuong chu chu kan na. Nuhmei hi kan hnar em em a. Chu chu kan khawsak dan tlawma ka hung hril ni sien la. Chun, hla ang sak a, ei hlimpui a, in bu zawlhai la ṭi ka ta ti ei ang sak, ei hlimpui a. A tak tak ei ang hril chu ei hlimpui hle. A bu a. 2013 khan saw va thing sula. Mawt hawn ko a si. Kohran upa ka hril le a ka tlan hmang nan chu. Lai chu. Taka chun kan um a. Ka patehai chu ṭawpa ka riek a. Hi kan nupuinu chu Aizawl a um a, lo suk dawk a. Hawn ka siem a. Chu ṭawpa ka riek lai chu in bu zawlhai la ṭi ka ta ti ka lungril lang chu. Ana ieng taka am a na in bu zawlhai la ṭi ka ta ti. An le kan hung suok phei khan 2005 niin ka hriet a. Kei 2004-a, 2003-a kha, upa dinga per zek ka ni chu. Ordain ka la nawk thlang, an mi select ka ni chu. An mi thlang. Ti ngei te 2004 khan ordination an mi pek a. Lai chun 2005 hung tlung khan. Ni khat chu kan ina committee kan inkhawm a. Ka ruolhai ti ngei ti, Pastor Lalrohai, Rolawmhai, ka kohrana ka sum thawpuihai kha. Kohran harsatna leiin EFCI-a insawn ding kan ina chun hrilin a um ta. Lai chu ka ngaituo. Ya. Kan upahai lem chu kei le pathum kan la um a ni chu. Kan upa pa chu a suok a. Ka beidawng em em a. In bu zawlhai la ṭi ka ta ti chu hi nge hing ta hi ka ti a. Ka mitthli tla hlawl an chu. Kohran khanga inchawk buoi khawm ni hlei lo. Inrem nawna hran khawm um chuong lo. Khawvel duamna leia an mi hang maksan el kha na ka ti em em a. In bu zawlhai la ṭi ka ta ti kha. Mi thai ṭi ka ni ka ti a. Tuan thawk chun kei khawm local chair-in an mi sie a. A mawl tak kha. Ka upa chanpuihai chu BA khawm an um an naw. Ana chu kei kha an mi ruot tlat ta bawk si a. Election kan nei zat in kha chu an mi sie bawk a. Kum 20 le ti, Asia, hi taka kan hung lun hma po kha chu, chu te 2005 hung local chair ka chel ngat ngat, ka tlin am ka tlin naw khawm ka hriet chu. An mi sie ngat ngat a hang hang. Chu chu buzawl ṭi hi a lo inhawi naw zie ka zuk hril an chu. A chu chau chu ne insung khawsak rama ṭiek dam haw ding a um a ni chu. Ei nauhai, ei thu angin an um naw am a nih. An naw le duthusam an um naw am a ni dam. Ei buzawlhai, ei inhnemna, ei innghatna dam lo bo chang. Ei beidawng hlak a nih. Chuleiin Pathien rama hin ka chan hi rinum hlein ka hriet a. Nisienlakhawm, hla siemtu a hnuoia ring hmun nei lo ti hi thaw chi chu a ni naw an ti a. Pastor Vawmsunthang hnuoia ring hmun nei lo, thlaler ring hrut ve la ti lai ka ti em a ti sa. A beiruol ding hu a something kan fe a tin lo Hmar khuo leiin an thukin rel a kan chuong a. Kan intar ta la hieng a kan sirna khawm kan ke rel tlung a tawk naw vang a na, hnuoia ring hmun nei lo ti chu ka va dit ta naw char char te ti a. Intemna tak tak khawm ei lo tlung ve thei tho a ni chu. Ringtuhai hin hawina rama ei fe ding an chuong vawng naw ti hi ei hang hriet a. Vawizan hin Pathien thu ei hang suklang nuom, ei hang dit chu. Thirhmula rorelna rama vanram ngaiin an inrum tlansahai ti hi. Mi beidonghai chanchin ei hril tum a ni chu. Chun hi thupui Lal Arasi an ziek a chu. Ei hang tlansan met a hi Lal Arasi tia. Pathien Isu arasi ti lei ti. Hriltuhai chun hi arasi hi lal lukhum vakvai an nih an ti chu. Awi, a um ka ti ve a nih. A khumtu Isu an vana inthawkin a hnuoia hung tla, a hung san ta si lei khan a vakvaia an vel a nih ti chu. Isu umna zawng a nih ti chu. Arasi hi a lo invir vel ding a tih. A arasi kha. A lal lukhum kha. Lalṭhungpha le lal lukhum hung maksan ti ni kha. Lalṭhungpha le lal lukhum hung maksan kha an vakvai lem an ti chu. Nisienla chu chu khawsak mi varhai an lo hmu a. Khawsak mi varhai khawm khaw khata um khawm an ni chuong naw an ti chu. Ram dang danga um an nih. Ieng ti leia kha arasi kha an ngaituo a, intuok thlapa an um lem an aw ti khawm chu sui khawp um tho a nih. An intuok a, anni pathum kha inthuruol takin Bethlehem tieng an pan an ti ei hriet a nih. Le thupui dinga ei thu hang suklang nuom chu. Thirhmula rorelna rama vanram ngaiin an inrum tlansahai. Einihai hi ei inrum ve ding chu le. Thirhmula rorelna hnuoia um iengzam ei la um ding chu. Setan thuhnuoia um po kha thirhmula rorelna hnuoia um in ka ti. Pathien hmangaina hre fu lo, hre chuong lohai chu. Le, ni khat ni khan Bible an ziek suok sin van thawkin an mi hung dawn a. A ienga a ziek ṭhat khawm min dawn chuong lo a, a ziek suol kher kher min hung dawn. Iem an ti le ka ti. Churachandpur tieng han an hung dawn a nih an ti a. Mung hril rawh an hung ti a. An mi chawk buoi ding a. Le Pathien thu tak ti min a ngaithla ngei ti. Exodus bung 21 ti mei ti. Chang 24-a hin, mit aia mit, ha aia ha, kut aia kut, ke aia ke, ro aia ro, sukhliem aia sukhliem, vuok aia vuok, pe ve thung, pe ve thung i tih. Miin a siehlaw pa mit amanih, a siehlaw nu mit amanih a vuok a, a suksiet chun a mit lei chun ama chu iengkhawm ngai loin insuoktir el i tih. I siehlaw pa ha amanih, i siehlaw nu ha amanih a vuok hlawm chun a ha lei chun iengkhawm ngai loin insuoktir el a tih. Chuong ei hang tiem chu, hi va Luka bung 2-na hi tiem ei ti ei sa. Chang 1 thu hi. Luka bung 2 chang 11. Vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta Lal Krista chu, ti hi. Lalpan thu tak ei tiem chu ei renga ta dingin thar mal mi sawm pek raw se. Amen. Ya, Israel hai, Eden huona khan, Eden Adam le Evi huona khan, an la huona khan, Lalpan a sie khan, annia thuneina an ti ngei ti, an nuom nuoma um Lalpan a sie a. Ana chu thingra hi in fak chun in fak ni la la thi in tih ti thupek a sie. Kha thupek kha lo sie kher naw sien chu, Eden huona khan ei la khawsa tlang tawl ding ni awm tak in an lang a. Ana chu anni ditthlangnain a suol le a ṭha hrietna theira an fak ta leiin, Pathienin mi power a pek insang ang reng hin, Lalpa Pathien chun anni chu a hnawt dawk ta a. Sandam an la ni nawkna ding entirnain an ti a, an ti a, savun 900 pek a ti ei hriet a. Chu taka inthok chun khawvel sana leilung insiem hma that ta beramte ti a lo ni ta ang khan, chuong chun ni hung pei. Ana chu sandamna kim chu an hmu nawh. Ngaihna taka an lo thlir ring nan sandamtu ni chu an lo hmu a, an lo lawm a tih. A hlim kha an lawm a. Lal Abraham hai, Mosie hai, David hai, ngaihna taka an lo thlir ti hla siemtuin a sie hmang el khan, Mosie khawmin dan a lak a chu, Lalpa le an inpawl a chu, a dan a lak a, a lung a awi ka ring chu. A san chu, mit aia mit, ha aia ha an tat lei khan, a ngaidamna um chuong naw ni khan. Lalpan Aigupta rama inthokin Mosie an hruoi suoktir zie zie ta, lampui an suol mi le a that tawl a. Lalpa za la ngai teu la, la thaw ṭha kan ti tina thei khawm a ni nawh. An suolna ang dungzui khan an thi tawp tawp el. Kar mi 1000 a that, mi 3000 a tih an thi. An thaw ang pei khan an hmu pei a nih. Chu taka chun mihriem nun a siem ṭha chuong der naw ni kha ei hriet a nih. Nisienlakhawm chuonga hung fe pei chun, thir hmala ro inrelna ram chu, Mosie a dan latu khawmin a ning an tel a ni chu. Mak ngei maw, Abraham, Mosie hai, David hai khan Uria nuhmei a lak pek tum khan, hri an leng an ti, mi man tawk an thi ni khan, a nau a thi bawk. Chu chu vanram ngaina inrun tlan sa hai, khanghai po po lo lem ta hai po po khawm khan, hi eini hun hi an thlir a, tlung ve nuom a ni chu. Lunginsietna hun. Anni chu lunginsietna hun an leng ve naw a. Lunginsietna huna an ṭhang ve phak naw a. An voi khat suol thaw khawm an thipui a nih ti ei hriet a nih. Vawizan hin eini chu ei voi khat suol thaw thipui ei ding ni inla, ei mei chang reng ding. A buoithlak ding zie tawp el ni sienla, anni chu voi khat an suksuol met le an thipui a. Voi khat Lalpa an kal met le an thipui a. Pathien hlak chun a rawn intan ti ngei ti. An bawngte milim biek tum lem khan chu, ka that vawng ding a nih ti ni ti. Nisienla Mosie'n, Lalpa, chuong chu ni lo ve a, a ti ni. Annihai sukbohmang ding nekin, kei hi hringna kuoma inthokin ka hming thai hmang rawh, a ti ni. Mosie hlak chu a huoi ṭek ṭawk tho bawk. An hruoitu va hruoitu tlak a nih. A nun khawm a nem. Ei Bible Mosie neka nun nem hi tu khawm an um naw ti chu. Nisienlakhawm Israel mihai a ching chu an intak ning a tih. Lunginsietna huna um an ni naw tlat lei ni kha. Lalpa chu an lak kir a, hringdamna la sie tawl a ni kha. Kanan ram la ṭhuoi thlung tawl a. Kanan ram hung an chir pha ta le, ka ti anga in um naw chun hmel hriet lo ram ka sie ding cheu a nih a ti. Lalpa thu naw anga ei um pha chun khaw tieng rama am a mi her kawi tawl ding ei hriet le. Eini ruoi khawm Lalpa dit dan anga ei um naw. Ei mihai hmu tlak khawm ei ni nal thei a nih. Mihai en tlak khawm ei ni nal thei. Chu chu Lalpa inher hmangsantuhai ti ngei te. Lalpa thupek zawm nawtuhai chu lunginsietna hun a ni leiin, nisienlakhawm chuonga ei um khawm chun ei kir nawk dingin Lalpan kir nawk thei dingin a si, ei va vang ngei te. Vawisun in ta ding David khuo sandamtu a pieng ta Lal Krista chu hung tlung ta kha. Vawisun hin hi va, Isai hai ruoi khawmin hi Krista pieng ding an lo hmu nawk a, an hlimpui bek bek a, tak ram an tlung phak si naw a. Anni khawm kha dan hnuoia, thil hmuna rorelna hnuoi an la leng ta zing a ni kha. Isai hai khawm Lalpan an kuoma thu hril a, mipui lai an hril sawng a, mipuihai an awi naw pha ta le, a sukbo hmang a Lalpan khang kha an um dan a nih. Chuonghai khawm chu nen chun Isai hai lunginsietna hun hung lang ding hi an thlir, an hlimpui bek bek a chu. An mipuihai an sansuok thei si naw, a hun a la tlung si naw lei khan. Poi a nih. Eini ruok chu vawisun hin lunginsietna hun ei um a, zangaina hun um a, chanchin ṭha lawm bek bek riengvaihai ta ding kha hung tlung a, vawisun hin. Riengvaihai kuoma chanchin ṭha hril ding dam a ti ni kha. Chuonghai khawm chun chanchin ṭha an dawng phak ta a, mi riengvaihai khawm. Keini khawm khu chanchin ṭha kan dawng phak ve a, ti ngei ti e. Chanchin ṭha kan dawng phak ve a, Lalpan chanchin ṭha leiin a mi sukchangkang a nih ka ti. Vawizan hin ka hung tawm han, kei hi zan khawm suok pei bek bek ta lo ka na. Khawlai khawm fe chuong lo, suok lo ka ni chu. Zana hin Bible ka tiem thei naw leiin TV te hin kan la ni chu. Ka en char char a. Ei vang nei zie hi ka hang thei tu. Pathien hre naw hnamhai chan cha ka en a. Jakob boin an um a. Kekawr boin an um a. Puonbil boin an um a. Saruokin an leng a ni chu. Eini ruok chu chanchin ṭha leiin zakuo ei hak a, ei su ei lum a, lum takin ei um a. Nisienlakhawm Pathien chanchin ṭha a man phak nawhai chu saruokin an um a nih ti an lang a ni chu. Eini khawm ei pi le puhai chanchin ṭha a el var phak nawhai kha, einihai hun lem chanchin ṭha lo an lo hekpui ta a. Kristien vawng an lo hung ni ta hnung khawm. Kei ka hriet phak tawk khawm ei pi, ei puhai khan hren piring keiin, dirming chep keiin, dirming chep khawm chu ei hriet ta dal thei. Puon an kawng an sui a, an mawngkaw kar an kei lut a. Chuong chun mi sepui hnuoi hlo an hlo an ka ti. Kekawr khawm bunna chang an hriet naw a, ngal an tuom ṭat a, puonbil an bil a. Mi se chun bei nasa thaw tawl an. Khang kha chanchin ṭha a la ver var sting naw lei a la chanchin ṭha lei chuong po po. Nisienla ei ban ta a. Tu le hnung chu ei insang nawk ta a. Nuhmeihai khawm hlo an hlo khawm kekawr an bun a, mi se hnuoi khawm mi se ta dinga ralthuom ṭha tak mi sehai an se thei naw ding ralthuom siem dan ei thiem ta ni chu. Chuong a ni lei chun chanchin ṭha hin hamṭhatna tam tak a mi pek a nih. Lungmuongna lampui a mi ṭhuoi a, lungngai lai khawma hlimna mi pek a. Chu chau chu a ni nawh. Ṭapna ruom an hraw lai khawmin a ti ni kha. Ṭapna ruom hraw lai khawma lungngai der loa mi siemtu chu. An hnuk chat ding lai khawma lungngai der loa siemtu chu. Chuong tieng an hmu tir a ni kha chanchin ṭha. Chuong a ni lei chun vawizan hin chanchin ṭha hi phatsan ngai naw mei ni khai. Intik lai khawm maksan ngai naw mei ni. Chanchin ṭha chu, chanchin ṭha lawmum bek bek vawisun ka hung inpuon cheu a nih, in ta ding David khuo sandamtu a pieng ta. Lal Krista chu a zuk pieng. Isu Krista nei an man tak a nih. Khawvelin hausakna um sien la, hausak tum inla, Krista le naw chu kumkhuo daiin um chuong si naw a. Krista le naw a kumkhuo dai nei tumtuhai chu thlawn an tih. America President khawm iengtin am an tla tho a tih. Ram ropui taka, ram tla seng a roreltu khawm a thi tho a nih. Chuong an lei chun, Krista Isu hi a neituhai ruok chu hi taksa hi lo intuiral sien la khawm ei hrietna chu siem thar an tho ding an ti hi ei hriet tlat nuom um a nih. Chu chu chanchin ṭha leia chuong hunhai chu thirhmuna rorelna hnuoia mihai khan an thlir a, an ngai em em a nih. Tukhawm la tlung lo ngai an um ka hriet ngai naw a, ti ngei ti. Eini lai hin a tlung naw ngai ei um am, annawleh ei hma tieng thil la hung tlung ding hi ei ngai am le? A ngai ei um ka ring der. Krista neituhai ruok chun chuong tieng Jerusalem la hung tlung lo khi ei ngai ve ta chu. Ei va vang nei em em te. Tlung naw ngai chu eini Kristien ringtuhai ei nih. Chu ni lova, nikuma mi dang hei khuo suksawta ei ngai rong rong chang khawm chu um ve tho an nawm. Nisienlakhawm, a hnung tieng thilhai chu theinghil ding a ti ni kha. Nisienlakhawm chuonghai chu theinghil a, a hma tienga thil um, chung tienga thil umhai chu in lungril nghat lem ro a ti ni kha. Fiem ka thaw a, kan lo thaw lai an tak khawp el a. Hnuoi tienga thil umhai chu in lungril nghat naw ro a ti a chu, kan innghat naw thei naw ni ka ti a. Hlawn tak ta lo lei khan, hnuoi tienga mi kha a bit el si a. Ka fiem thawna chun ka ti a. Nisienlakhawm kha ei lungril nghatna tak a ni nawh. Chung tienga ei lungril nghatna le lungril umna ding chu ti hi ei hang hriet ei nuom a. Vawisun hin chanchin ṭha lawmum bek bek changtuhai ei nih. Khawvel chanchin chu hadam naw a, tukhawm ei hang hriet a. Hri a tlung leiin harsatna ei tuok a. Lawmna ding ei sawnhai, lawmna ding a tling zo tak tak naw. Ei nauhai school an kai a. Pawl 10 an pass a, lawm. Ei hang lawm a chu aw, a khel mi te chu lungngaina hung tlung nawk a. Ei insung tieng an thawkin buoina hung suok lem a. Chu chu mihriem chan a ni chu. BA an hang thaw hai sien la khawm ei lawm a kim chuong nawh. Krista lawm bawk hi ei ta ding a hlu tak a lo ni. Pathiena lawm hi a lo ropui tak a lo ni lem si a. Vawizan Pathiena lawm a chang hre naw hai hi, iengtin am khawvel hi hmang an ti aw. In awk hlum hai khawm an phu tho an nawm ka ti chu. Krista nei tlat loa in awk hlum hai chu, an hma tieng ruon ngaituo a, kalpen dan ding hre mawl lo hai chu. Eini chu mi ṭhuoitu mei le sum khawm an tawl pei a ti ni kha. Lalpa ei en chun, lungngai lai khawm, beidawng um chu, beidawng lai khawma, tlep ngawi ngawi lai khawma lawmna thuruk tak ei nei zing an nawm. Lawmna thuruk, van lawmna chu khawvel mihaiin an hriet nawh ti, hla siemtuhaiin an lo hril kha, an lo phuok kha. Lawmna thuruk ei nei hai hi khawvel mihai lawmna ang an nawh. Vawisuna ei Prime Minister lawmna ang khawm an nawh. Prime Minister lawmna chu a thi pha le tawp vel ding a nih. A pasie pha le tawp vel a tih. Nisienlakhawm eini ruok ei thi hnunga, zie khawm ni sien la, naute hi a mi phur pek ka nih. Chuong a ni lei chun, thil hmuna rorelna rama inrum hai aw, an beidawng dan ding ka hriet a, ka ngaituo a. Adonija hai dam kha aw, maicham an chel char char a chu. Thin char char hin maicham an chel a chu. An hringna kha maicham an san suok chuong der. Va fe la, va sal hlum dawk ti ni na. Thil hmuna rorelna ram tak meu a nih. Pathien bel hai sien la khawm, anni kha ding Pathien bel thei chuong lo hai, thiempuhai ṭhang lo. Eini ruok chu vawizan hin ei va vang nei deu. Kan vang, ei vang nei ni. Ei zal hmuna khawm Lalpa chu ei biek thei a, ei ṭhung hmuna khawm Lalpa ei ko thei a, ei lawn lai khawm Lalpa ei biek thei a, ei intawnpui thei a. Tienlai mihai kha chu, Khang a, an nuomna seng khan Pathien an biek thei ni sien chu a dan tak la um ka ring a. Nisienla an nuomna Pathien be thei chuong lo han, thiempuhai an suol thupha an chawi pek a. Chu ringawt chu an nih. An kum tin an chawi a ngai bawk. Chuong a ni lei chun eini ruok chu vawisun hin, vawizan khawm hin Lalpa ei ko thei a, Lalpa ei hmatuokpui thei a. Ei nuhmeihai bik angel khan, nuhmei neitehai chun Lalpa le inpawl tak tak pha chun inbiek pawl hne ni. Nisienlakhawm, Lalpa le inbiek pawl lo hai chu hlimna ding le lawmna ding a um naw, lungawina ding khawvela an hmu naw ni kha. Chu chu Pathien thu, ei hun lo fe dei te le ni hung suklang. Ei thei tawk a hung suklang ni sienla, Lalpan thu mawi mi sawm pek sienla, chun vawituk khan ka lawm, ka pakhat lang hril ka ti. Bieka hin ṭawngṭai dinga fe hi ka lungril a nuom a. Ana chu ei biekin ka en a. Tala an buk tlat bawk si a. Ka fe thei naw a. Ni ka ti. Vawituk ruok khan chu va fe reng reng ka ti ka ti a. Ka va fe a. Ei biekin khartuhai khan an lo khar fel zo naw deu a nih. Hi ding pang hi a lo ni. Lalpan ka mi hawng pek a ni ka ta. An fe nawna kha kei ta ding lawmum a lo inchang lem nawk a. An lo kal ngai naw reng a ni lem chu ka hriet naw, ka va nawk ngai naw leiin. Chu chu Pathien hmabula ṭawngṭaina ka va nei a, a biekin ka va fe a. Ka lawm khawp el a. San chu, biekin kan umna hun biekin a hla leiin kan fe ngai, ka fe ngai naw a. Chun biekin keini a hma khan AG kan um lai khan kal kan phal naw a. Zana dam ṭawngṭai nuom dam lut thei an na kan ti a. An naw le, zingkar khawm hma deu deu a Pathien bi nuom khawm an ta kan ti a. Sunga thil hmang ding ruok chu kan ngaisak lem naw a. Vawi khat chu a sunga mi rawn a chung tienga sawn a rawn hmang lem a. Hi tienga kan veng kha inhmang naw, chung tienga tukhawm la chuong lo ni hai kan ti. An mi lak pek chu ti. Ia, ana chu kan biekin chu kan kal, biekin chu kan kal chuong naw ni. San chu sin thaw ni. Kohranhai khu chu, Senghawnhai khu chu kan nghak khawm a. Keini chu kan innghak khawm chuong naw a. San chu ṭawngṭai lo sa san tina fena nen normal an fe bak thei ding kha. Zalen takin kan thaw a nih. Le Pathien thu ei hang hril na la chu. Lawmthu kan hril chu vawizana kawt kha ṭhat naw a. Ka ta ding lampui an hawng an ka ti a. Ka lawm em em a. A kal ṭha naw tu khawm han lawmthu ka la zuk hril an chu tu khawm a kal tu khawm ka ring naw. Le, Pathienin a thu tak em hi ei chan. Malsawm pek raw se. Amen.